Sito ndà a tore e mascarine? Soliti discorsi. Te va in farmacia, te dixe: "Pasa doman. Vegna a vedere", se no do, 1:30. Quando sta el brico, no el brico, n'altra feramenta qua, no vojo fare publicità. E a catà. E vao ieri altro, me dixe: "No, parché te ga ritirare tute. Ritirare tute parché costa masa, che no me convien, parché deso che vendere 50 centesimi, e quindi mi vao casa sensa." O pasà l'autoricambi, no? Quindi speta che vao l'autoricambi, quindi, e digo: "Maestro, go mascherine?" "Sì", te me dixi che machina che xe, che machina xe, el modelo dela machina, quindi, meteme a mi. Me varda e dixe: "Sì, infati varda che so in casa." E mi paso alto a casa, me dixe: "Questa qua te va ben. Parché quee dele Golf saria larghe, quee dela Volkswagen, steso, dele cose, sì, no te pasi pa la porta, che varda, questa qua, che xe dela Lancia, che xe giusta." Deso te la faso vedere. Sì. Alora me dixe sto qua, vedi, queste qua che queste no pasa aria, parché xe finti i busi, no? Invece che altre machine, i ga tuti, che e qua invece xe sicuro parché xe cechi i busi, no? Deso che faso vedere dimostrasion. Qua vedo, vedi, pasa pa le porte, porco Dio, va dapartuto, questa qua costa 36 euro, manco de che altre, te dura na vita. Dio can, no, speta, speta. Varda, varda, no se move, te guarda el naso, la boca, musati, e dopo el ga dito, invece de butarla in lavatrice, te vè a l'autolavagio, ghe ga dito, e te va casa, te si a posto. Go dito: "Maestro, grasie", ghe ga dito, "mejo afare che gabia fato."